de 16 ans entraînée dans l'enfer de la drogue et de la prostitution. Comment ? Pourquoi ? Les parents de cette jeune fille sont perplexes. Tout leur malheur débute lorsque leur fille commence à avoir des comportements bizarres et quitte son domicile pendant plusieurs jours. Témoignage du père. Mo ena de tifi, enn ena 16 an mintnan, enn tipti ki ena 10 an, li dan CPE, 16 an la, li sipoze dan Form 5. Depi inpe letan, mo pe gagn enn tipe problem avek sa tifi, gran tifi la, 16 an la. So bann konportman ti koumans sanze depi anviron enn 7, 8 mwa. Me sak fwa ki nou koz avek li, li pa explik nou, pena bon dialog avek nou, ziska inn ariv enn moman, ver septanm, kot linn kit lakaz premie kou, pou enn premie fwa. Enn wikenn, linn sorti gramatin pou al lekol normal, me selman li pa'nn rantre, se nek dimans apremidi ki linn vinn lakaz. Mo'nn fer case missing tou, lapolis pa ti'nn gagn li. Lerla linn vinn par limem dimans apremidi. Li pa le dir kot li ti ale, ni ar lapolis, ni ar nanye, li pa'nn dir. Malgré que ses parents ainsi que la CDU tentent de la raisonner, l'adolescente récidive. Enn semenn avan fet Mahashivaratri, nou ti an bon term, koze, riye, normal, li ti pe al lekol tou, normal. Me li pe fer kone ki li ti pe dir li pou al Grand Bassin. Mo pe dir zot mo pou al Grand Bassin marse, mo pe dir zot mo pou al Grand Bassin marse. Letan mo'nn informe avek ki li pou al Grand Bassin, li pou al Grand Bassin avek mo ti kouzinn, bann kamarad, bann fami. Ok, se bon. Me, ofet, de zour avan ki bannla pou sorti pou al Grand Bassin, li, linn fini kit lakaz. Dekout, mo'nn al lapolis, mo'nn al fer tou bann demars, CDU, tou, partou inn ale. Li pa retourne, li donn so mama ankor enn randevou ankor enn kou, a Port-Louis, li pe bizin larzan. Ti fek donn li enn portab 9000 roupi, pena portab la avek li, li dir portab la inn perdi, linn vann portab la. Apre li dir li pena larzan. Mama telefonn mwa, mo reysi vini vit-vit ankor, repran li, amenn li stasion. Stasion refer so bann dosie, kot serzan interoz li. Li pena nanye pou dir lapolis. Li dir lapolis la fran, li pa pou dir, li pa pou dir. Li dir fran dan figir mwa, li pa pou dir. Lerla bannla, mo'nn trouve kot nepli kapav, mo amenn li ar CDU, CDU Bambous, CDU Bambous, bannla inn koz avek li, inn propoz li si li anvi tousel, koz avek li tousel, li pa le. Inn propoz li pou fer enn tretman sikolog, li pa le. Bannla inn propoz nou lerla ki pou bizin pas li devan mazistra, anvway li RYC. A la dernie minit, mo madam inn krake, inn krake, linn koumans plore, li pa'nn dakor pou al met li laba. Linn dir nou ale, nou ale, nou koz avek li ankor. Tanto, li pare rant lakaz ankor. Le père essaie par tous les moyens de retrouver sa fille. Les limiers du poste de Barkly lui demandent de faire une demande de warrant to bring back minor, mais la suite des événements le laisse perplexe. Letan mo ti al esey rod mo tifi dan landrwa par laba, enn loto nek inn debouse, pa kone kot inn sorti, trouve sink, sis dimoun desann ladan, dir mwa, mwa ek mo gard touka pa sort la ale la. Ek so zoure, so bann menas. Ler mo'nn explike ki mo pe rod mo tifi, se enn ransegnman ki mo pe rode, zot inn kalme inpe, me selman zot inn anpes mwa rant kot lakaz ki mo ti pe bizin rantre la. Nou'nn gagn mintnan enn non enn dimoun, enn alias. Mo'nn al lakour, mo'nn al stasion Barkly, stasion Barkly inn dir mwa al lakour, al tir enn warrant to bring back minor. Letan mo'nn al pas devan mazistra, mo'nn gagn mo warrant. Mintnan, seki bien sagrinan, mo pa pe dakor avek sa fason ki lapolis la, lapolis dan Barkly, enn sef, inn explik mwa kouma pou fer pou tir warrant la. Letan mo pran warrant la, mo amenn devan li, mo retourn dan stasion. Li dir mwa koumsa, ki ou'nn amenn ar mwa la, be ou'nn met non dimoun. Seki linn dir mwa fer, mo'nn fer, koumsi li pa pe dakor ek sa warrant la mintnan. Li demann ranfor, li dir mwa, ou kone, enn landrwa so sa, nou pou bizin ranfor pou nou al laba, nou bizin fer enn lekip pou nou al laba. Ok, mwa ek mo madam, nou'nn atann dan stasion, linn telefonn ranfor ERS, efektivman, de loto ERS inn vini. Apre li dan stasion Barkly, zot inn pran de vann, de vann lapolis avek ERS. Nou'nn rant dan vann pou al ansam avek bann polisie la. Letan ariv anviron enn 75 a 100 met ar sa landrwa ki nou pe sispekte la, e ki lapolis pe res dir mwa se enn bann landrwa danzere, sa sef la, li fer mwa desann dan vann tousel, kit mo portab avek mo madam, pa pran okenn portab, nanye, okenn mwayin de kominikasion avek mwa, desann dan vann la, mo tousel, marse, al dan sa plas la kot mo ti pe sispekte mo tifi ete e bann plas vakabon la, ale mo tousel mwa, ni enn mwayin de kominikasion avek mwa, ni okenn lapolis avek mwa. Zot, zot pou fer letour, zot pou al get kot enn lot dimoun anba, lerla, si ena kiksoz, mo pou trouv zot anba, mo pou signal zot. Il regrette que la police l'ait traité de cette façon et affirme n'avoir plus confiance en la force policière. Apre seki mo'nn rakont ou, seki mo'nn viv, lapolis fer mwa desann mo tousel al dan enn plas koumsa. Fransman, mo dir, mo konfians inn fini ar lapolis, mo pena okenn konfians ar lapolis. Mo pa dakor fason zot azir, fason zot inn fer. Mo pena okenn konfians ar lapolis. Après maintes tentatives, ses parents n'arrivent pas à la retrouver et ils se tournent vers Top FM. Dernie rekour ki mo ena, mo vinn Top FM. Apartir sa zour ki mo vinn Top FM, inn fer bann demars pou mwa. Sa zour ki mo sorti kot Top FM, mo ale. So tanto mem, savedir apre 7 zour, apre 7 zour ki mo pa pe trouv mo tifi, e sa zour ki mo sorti kot Top FM, so tanto lapolis koumans telefonn mwa. Premie lapolis Coromandel telefonn mwa, dir mwa pe bien bizin mwa, mo ale. Anfet, zot ti pe bizin mwa pou manier sanz plas deklarasion missing, parski mo tifi ti al lekol, stasion ki pli pre ar sa lekol la ki mo ti bizin al met deklarasion. Mintnan, apartir de la, landime matin osi, mo regagn bann call de brigad de miner mintnan. Zot osi, zot pe koumans dir mwa, be, vinn enn kout vit vit. Samdi matin, 10 er, zot telefonn mwa, zot dir mwa, vinn enn kout vit vit. Zot bien bizin mwa ek mo madam. Mo al dan biro, manier zot paret ki, koumadir, ena enn sertenn presion lor zot. O koumansman pa ti ena. Zot ti pe pran kes la enn tipe alalezer, me paret apartir de sa moman la, koumadir, ti ena enn sertenn presion lor bann polisie la. Zot demann mwa ki bann demars mo al fer, tousa, me zot ti pe panse mo al get komiser de polis, mo pa ti al get personn apart ki mo ti vinn Top FM, mwa. Et fort heureusement, les choses changent. La police de Coromandel l'appelle et les démarches sont enclenchées. Il a pu retrouver sa fille. Apartir de la, zot pe poz mwa bann kestion si gagn mo tifi toutswit la, sipa mo pou kapav gard mo tifi. Efektivman, zot gagn ransegnman. Premie fwa ki mo ti ale avek warant, ti ena bann polisie Barkly avek mwa. Mo ti ena enn for soupson par rapor a seki mo ti rakonte, ki mo tifi ti dan lakour enn dimoun la. Mo ti pe insiste ar bann polisie la pou rantre, me malerezman, zot ti dir mwa pena warant, zot pa pou kapav rantre. Samdi, kan brigad ti telefonn mwa, aparaman, zot dir mwa mo tifi efektivman ti laba mem. Zot inn donn mwa non dimoun la. Me seki sagrinan, savedir lapolis ti bien kapav rantre depi avan mem, ti kapav gagn mo tifi depi avan. Apepre 5 zour avan, mo ti kapav fini gagn mo tifi. Ena enn lakinn kelkepar dan lapolis. Seki mwa mo panse, petet lotorite bizin, mo pa kone si pa bizin donn lapolis enn tipe plis, bizin ankadre zot enn tipe plis. Ena lapolis ki anvi fer so travay, ena ki pa anvi fer so travay, ena ki fode met presion lor zot pou zot fer zot travay. E dimoman ki ou pe met presion lor zot pou fer zot travay, ou pe pas an mal ar zot tou, mo ena linpresion. Lindi matin, brigad telefonn mwa, li dir mwa, sipa mo kapav vinn biro brigad, mo tifi avek zot la. Mo santi mwa enn tipe soulaze dan ler la. Mais malheureusement, lorsqu'il découvre dans quel état est sa fille, il n'est pas du tout au bout de ses peines. Mo degaze al pran mo madam dan so travay, nou monte, nou al brigad. Brigad, mo trouv mo tifi laba, me mo tifi dan enn leta kot sel sa linz ki lor li la, li, anfin, pou enn papa get so tifi ek enn linz kouma, anfin, sa, mo ti pe onte ler mo trouv mo zanfan. Pa so linz, pa linz ki mo'nn aste, ni so mama inn aste sa. Bann linz ki dimoun inn donn li. Li pena so sak lekol avek li, li pena so iniform lekol avek li, pa kone kot ete. E mo tifi, koumadir, li pe enn tipe rebel, li pa pe le rakont nanye. Koumadir, li pe kasiet sa bann dimoun ki li ti ete la, kot li ti ete la. Mo pa kone si pa par laper, ouswa mo pa kone dan ki fason bann la kapav vinn manipil li, manipil so servo. Mo pa pe rekonet mo tifi ditou, ni lapolis osi pa pe kapav fer mo tifi koze. Le problem ladan, se ki fode li koze pou nou kone ki kapav ena, ki ena, ki pena. Li dir ou li pa kontan okenn garson, li pa kontan nanye. Lapolis, zot dir ou kouma si mo tifi pa koze, zot pa pou kapav fer nanye, zot pa pou kapav fer nanye ki apel nanye. Fode mo tifi ouver so labous, rakont inpe kiksoz, pou zot kapav fer bann lezot demars, etandone ki li enn zanfan miner. Me si li pa le koze, zot dir ou zot lame anba ros. Après des recherches, il est en mesure de nous dire que ces individus ciblent des écoles de Plaines Wilhems. Ena bann sertenn lekol ki, koumadir, se enn bann lekol kot bann dimoun la sible. Zot sible sa bann lekol la, zot al swazir sa bann tifi la. Mem li enn lekol indou, enn lekol katolik, enn lekol, pe inport. Ena enn gro travay a fer ladsi, parski nou pe melanz enn bann zanfan dan bann kartie kot nou apel sa bann kartie so, kot zot lanvironnman pa tro korek, e ou pe melanz sa bann zanfan la ek enn bann zanfan kot zot fami ker pou zot, zot ti enn bann zanfan intelizan, me par rapor a bann frekantasion ki zot al gagne la, se sa bann frekantasion la ki gat sa bann zanfan la, efektivman. Il dit ne pas comprendre l'attitude de sa fille. Depi o komansman mem, sak 15 minit, sak 20 minit, sak 5 minit, mo pe mazine ki pe ariv mo tifi la, ki sa bann dimoun la pe fer mo tifi, kouma mo tifi pe reazir, ki li pe fer, ki li pa pe fer. Mintnan, ler mo gagn mo tifi, efektivman, ler mo get sa linz ki lor li la, kouma mo pe dir zot, mo onte antan ki enn papa, sa bann polisie dan brigad la mem pe dir mwa, Get sa linz la pou enn zanfan koumsa. E malerezman, zot pena enn lot linz pou zot kapav donn li. E lafason ki li pe koz avek sa bann lapolis la, koumsi li vinn enn, mo pa kone ki kalite dimoun li frekante pou li, li mem pa pe per lapolis. Li dir lapolis la kareman li pa pou reponn li. Kote si ou anvi poz mwa kestion la, ou mwa mo pa pou anvi reponn ou, bann zafer koumsa. D'autant que la principale concernée ne veut en aucune façon sortir de cette situation. De par ses dires, on a l'impression qu'elle compte encore récidiver. Apre, dousman, dousman, mo koumans konn zot tou. Apre lekol, tousala, ninport kan mo ti pe gagn letan lib, mo ti pe al laba. Mem kan mo papa pa ti lakaz, mo ti ena kas, mo ti pe sorti, mo ti pe ale, mo ti pe kone ki ler mo papa pou antre, ki ler pou sorti, mo ti pe fini ale. Eski to aksepte aret mintnan sa? Non. Pa pou arete? Me kot to pou gagn kas? Pa kone. Mo dir mama mo anvi al travay, pa les mwa. Mo gagn travay kanmem. Ah bon, pou 10 000 roupi kanmem. E donk, ti retourne trwaziem fwa, mo ti dir mama mo pou ale. Mo ti retourne merkredi, merkredi tanto. Mo ti ale lindi gramatin, depi merkredi ziska lindi, mo dir mo pou ale, mo pou ale. Mo dir mo pou ale. Mo re ale. Get si dir mwa koumsa, we, be, aret fim mas. Mari difisil pou mwa, mo kapav aret fime, me pou fim avek mo lakaz. E kan to fim mas, eski to konsian ki to fer? Wi. Mo kone mo pa laba, mo pa pou kapav res laba toultan. Pa zordi, pa demin, mo bizin retourne. Mo ankor tipti. Seki mo pe fer, mo kone pa pou dire toultan. So you're just... Me mem, mo pa pou arete. Mo kone pa bon, mo kone sa pa fer, mo kone ankor tro tipti, mo kone ankor imatir, me mo pa pou arete. Le but de cette journée est de sensibiliser et de mobiliser toutes les institutions pour lutter contre ce fléau. La responsabilité des institutions, des parents, de la police, de la CDU est primordiale. Une sérieuse remise en question est nécessaire pour venir à bout de ce fléau et surtout, comment empêcher la récidive. Une collégienne de 16 ans entraînée dans l'enfer de la drogue et de la prostitution. Comment ? Pourquoi ? Les parents de cette jeune fille sont perplexes. Tout leur malheur débute lorsque leur fille commence à avoir des comportements bizarres et quitte son domicile pendant plusieurs jours. Témoignage du père. Mo ena de tifi, enn ena 16 an mintnan, enn tipti ki ena 10 an, li dan CPE, 16 an la, li sipoze dan Form 5. Depi inpe letan, mo pe gagn enn tipe problem avek sa tifi, gran tifi la, 16 an la. So bann konportman ti koumans sanze depi anviron enn 7, 8 mwa. Me sak fwa ki nou koz avek li, li pa explik nou, pena bon dialog avek nou, ziska inn ariv enn moman, ver septanm, kot linn kit lakaz premie kou, pou enn premie fwa, enn wikenn, linn sorti gramatin pou al lekol normal, me selman li pa'nn rantre, se nek dimans apremidi ki linn vinn lakaz. Mo'nn fer de case missing tou lapolis, pa ti'nn gagn li. Lerla linn vinn par limem dimans apremidi, li pa le dir kot li ti ale, ni ar lapolis, ni ar nanye, li pa'nn dir. Malgré que ses parents ainsi que la CDU tentent de la raisonner, l'adolescente récidive. Enn semenn avan fet Mahashivaratri, nou ti an bon term, koze riye, normal, li ti pe al lekol tou, normal. Me li pe fer kone ki li ti pe dir li pou al Grand Bassin. Mo pe dir zot mo pou al Grand Bassin marse, mo pe dir zot mo pou al Grand Bassin marse. Letan mo'nn informe avek ki li pou al Grand Bassin, li pou al Grand Bassin avek mo ti kouzinn, bann kamarad, bann fami. Ok, se bon. Me ofet, de zour avan ki bannla pou sorti pou al Grand Bassin, li, linn fini kit lakaz. Dekout, mo'nn al lapolis, mo'nn al fer tou bann demars, CDU, tou, partou inn ale. Li pa retourne, li donn so mama ankor enn randevou ankor enn kou, a Port Louis, li pe bizin larzan. Ti fek donn li enn portab 9000 roupi, pena portab la avek li, li dir portab la inn perdi, linn vann portab la. Apre li dir li pena larzan. Mama telefonn mwa, mo resi vini vit vit ankor, repran li, amenn li stasion. Stasion refer so bann dosie, kot serzan interoz li. Li pena nanye pou dir lapolis. Li dir lapolis la fran, li pa pou dir, li pa pou dir. Li dir fran dan figir mwa, li pa pou dir. Lerla bannla, mo'nn trouve kot nepli kapav, mo amenn li ar CDU, CDU Bambous, CDU Bambous, bannla inn koz avek li, inn propoz li si li anvi tousel, koz avek li tousel, li pa le, inn propoz li pou fer enn tretman sikolog, li pa le, bannla inn propoz nou lerla ki pou bizin pas li devan mazistra, anvway li RYC a la dernie minit. Mo madam inn krake, inn krake, linn koumans plore, li pa'nn dakor pou al met li laba. Linn dir nou ale, nou ale, nou koz avek li ankor. Tanto, li pare rant lakaz ankor. Le père essaie par tous les moyens de retrouver sa fille. Les limiers du poste de Barkly lui demandent de faire une demande de warrant to bring back minor, mais la suite des événements le laisse perplexe. Letan mo ti al esey rod mo tifi dan landrwa par laba, enn loto nek ti'nn debouse, pa kone kot inn sorti, apre sink, sis dimoun desann ladan, dir mwa, mwa ek mo gard touka pa sort la ale la. Ek so zoure, so bann menas, ler mo'nn explike ki mo pe rod mo tifi, se enn ransegnman ki mo pe rode, zot inn kalme inpe, me selman zot inn anpes mwa rant kot lakaz ki mo ti pe bizin rantre la. Nou'nn gagn mintnan enn non enn dimoun, enn alias. Mo'nn al lakour, mo'nn al stasion Barkly, stasion Barkly inn dir mwa al lakour, al tir enn warrant to bring back minor. Letan mo'nn al pas devan mazistra, mo'nn gagn mo warrant. Mintnan, seki bien sagrinan, mo pa pe dakor avek sa fason ki lapolis la, lapolis dan Barkly, enn sef, inn explik mwa kouma pou fer pou tir warrant la. Letan mo pran warrant la, mo amenn devan li, mo retourn dan stasion. Li dir mwa koumsa, ki ou'nn amenn ar mwa la, be ou'nn met non dimoun. Seki li'nn dir mwa fer, mo'nn fer, koumsi li pa pe dakor ek sa warrant la mintnan. Li demann ranfor, li dir mwa, ou kone, enn landrwa so sa, nou pou bizin ranfor pou nou al laba, nou bizin fer enn lekip pou nou al laba. Ok, mwa ek mo madam, nou'nn atann dan stasion, li'nn telefonn ranfor ERS, efektivman, de loto ERS inn vini. Apre li dan stasion Barkly, zot inn pran de vann, de vann lapolis avek ERS. Mo pa kone si pa par laper, ouswa mo pa kone dan ki fason bann la kapav inn manipil li, inn manipil so servo. Mo pa pe rekonet mo tifi ditou, ni lapolis osi pa pe kapav fer mo tifi koze. Le problem ladan, se ki fode li koze pou nou kone ki kapav ena, ki ena, ki pena. Li dir ou li pa kontan okenn garson, li pa kontan nanye. Lapolis, zot dir ou kouma si mo tifi pa koze, zot pa pou kapav fer nanye, zot pa pou kapav fer nanye ki apel nanye. Fode mo tifi ouver so labous, rakont inpe kiksoz, pou zot kapav fer bann lezot demars, etandone ki li enn zanfan miner. Me si li pa le koze, zot dir ou zot lame anba ros. Après des recherches, il est en mesure de nous dire que ces individus ciblent des écoles des Plaines Wilhems. Ena bann sertin lekol ki, kouma dir, se enn bann lekol kot bann dimoun la sible. Zot sible sa bann lekol la, zot al swazir sa bann tifi la. Mem li enn lekol indou, enn lekol katolik, enn lekol, pe inport. Ena enn gro travay a fer ladsi, parski nou pe melanz enn bann zanfan dan enn bann kartie kot nou apel sa bann kartie so, kot zot lanvironnman pa tro korek, e ou pe melanz sa bann zanfan la ek enn bann zanfan kot zot fami care pou zot, zot ti enn bann zanfan intelizan, me par rapor a bann frekantasion ki zot al gagne la, se sa bann frekantasion la ki gat sa bann zanfan la, efektivman. Il dit ne pas comprendre l'attitude de sa fille. Depi okomansman mem, sak 15 minit, sak 20 minit, sak 5 minit, mo pe mazine ki pe ariv mo tifi la, ki sa bann dimoun la pe fer mo tifi, kouma mo tifi pe reazir, ki li pe fer, ki li pa pe fer. Mintnan, ler mo gagn mo tifi, efektivman, ler mo get sa linz ki lor li la, kouma mo pe dir zot, mo onte antan ki enn papa, sa bann polisie dan brigad la mem pe dir mwa, get sa linz la pou enn zanfan koumsa. E malerezman, zot pena enn lot linz pou zot kapav donn li. E lafason ki li pe koz avek sa bann lapolis la, koumsi li vinn enn, mo pa kone ki kalite dimoun li frekante pou li mem pa pe per lapolis. Kestion lor bann polisie la, zot demann mwa ki bann demars mo'nn al fer, tousa, me zot ti pe panse mo'nn al get komiser de polis, mo pa ti al get personn apart ki mo ti vinn Top FM, mwa. Et fort heureusement, les choses changent. La police de Coromandel l'appelle et les démarches sont enclenchées. Il a pu retrouver sa fille. Apartir de la, zot pe poz mwa bann kestion si gagn mo tifi toutswit la, sipa mo pou kapav gard mo tifi. Efektivman, zot gagn ransegnman. Premie fwa ki mo ti ale avek warrant, ti ena bann polisie Barkly avek mwa. Mo ti ena enn for soupson par rapor a seki mo ti rakonte, ki mo tifi ti dan lakour enn dimoun la. Mo ti pe insiste ar bann polisie la pou rantre, me malerezman, zot ti dir mwa pena warrant, zot pa pou kapav rantre. Samdi, kan brigad ti telefonn mwa, aparaman, zot dir mwa mo tifi efektivman ti laba mem. Zot inn donn mwa non dimoun la. Me seki sagrinan, savedir lapolis ti bien kapav rantre depi avan mem, ti kapav gagn mo tifi depi avan. Apepre 5 zour avan, mo ti kapav fini gagn mo tifi. Ena enn lakinn kelkepar dan lapolis. Seki mwa mo panse, petet lotorite bizin, mo pa kone si pa bizin donn lapolis enn tipe plis, bizin ankadre zot enn tipe plis. Ena lapolis ki anvi fer so travay, ena ki pa anvi fer so travay, ena ki fode met presion lor zot pou zot fer zot travay. E dimoman ki ou pe met presion lor zot pou fer zot travay, ou pe pas an mal ar zot tou, mo ena linpresion. Lindi matin, brigad telefonn mwa, li dir mwa, sipa mo kapav vinn biro brigad, mo tifi avek zot la. Mo'nn santi mwa enn tipe soulaze dan sa ler la. Mais malheureusement, lorsqu'il découvre dans quel état est sa fille, il n'est pas du tout au bout de ses peines. Mo'nn degaze al pran mo madam dan so travay, nou'nn monte, nou'nn al brigad. Brigad, mo trouv mo tifi laba, me mo tifi dan enn leta kot sel sa linz ki lor li la, li, anfin, pou enn papa get so tifi ek enn linz kouma, anfin, sa, mo ti pe onte ler mo trouv mo zanfan. Pa so linz, pa linz ki mo'nn aste, ni so mama inn aste sa. Bann linz ki dimoun inn donn li. Li pena so sak lekol avek li, li pena so iniform lekol avek li, pa kone kot ete. E mo tifi, koumadir, li pe enn tipe rebel, li pa pe le rakont nanye. Koumadir, li pe kasiet sa bann dimoun ki li ti ete la, kot li ti ete la. Mo rant dan vann pou al ansam avek bann polisie la. Letan ariv anviron enn 75 a 100 met ar sa landrwa ki nou pe sispekte la, e ki lapolis pe res dir mwa se enn bann landrwa danzere. Sa sef la, li fer mwa desann dan vann tousel, kit mo portab avek mo madam, pa pran okenn portab, nanye, okenn mwayin de kominikasion avek mwa. Desann dan vann la, mwa tousel, marse, al dan sa plas la kot mo ti pe sispekte mo tifi ete e bann plas vakabon la, ale mwa tousel mwa, ni enn mwayin de kominikasion avek mwa, ni okenn lapolis avek mwa. Zot, zot pou fer letour, zot pou al get kot enn lot dimoun anba, lerla, si ena kiksoz, mo pou trouv zot anba, mo pou signal zot. Il regrette que la police l'ait traité de cette façon et affirme n'avoir plus confiance en la force policière. Apre seki mo'nn rakont ou, seki mo'nn viv, lapolis fer mwa desann mo tousel al dan enn plas koumsa. Fransman, vedir, mo konfians inn fini ar lapolis, mo pena okenn konfians ar lapolis. Mo pa dakor fason zot azir, fason zot inn fer. Mo pena okenn konfians ar lapolis. Après maintes tentatives, ses parents n'arrivent pas à la retrouver et ils se tournent vers Top FM. Dernie rekour ki mo'nn ena, mo'nn vinn Top FM. Apartir sa zour ki mo'nn vinn Top FM, inn fer bann demars pou mwa. Sa zour ki mo sorti kot Top FM, mo ale. So tanto mem, savedir apre 7 zour, apre 7 zour ki mo pa pe trouv mo tifi, e sa zour ki mo sorti kot Top FM, so tanto lapolis koumans telefonn mwa. Premie lapolis Coromandel telefonn mwa, dir mwa pe bien bizin mwa, mo'nn ale. Anfet, zot ti pe bizin mwa pou manier sanz plas deklarasion missing, parski mo tifi ti al lekol, stasion ki pli pre ar sa lekol la ki mo ti bizin al met deklarasion. Mintnan, apartir de la, landime matin osi, mo regagn bann call de brigad de miner mintnan. Zot osi, zot pe koumans dir mwa, be, vinn enn kou vit vit. Samdi matin, 10 er, zot telefonn mwa, zot dir mwa, vinn enn kou vit vit. Zot bien bizin mwa ek mo madam. Mo'nn al dan biro. Manier zot paret ki, koumadir, ena enn sertenn presion lor zot. O koumansman, pa ti ena. Zot ti pe pran kes la enn tipe alalezer, me paret apartir de sa moman la, koumadir, ti ena enn sertenn